Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Şehitimiz var. Suriye, Fırat Kalkanı Harekat Bölgesi'nde 2 şehidimiz var. Şehitlerimizin ruhu şad olsun. Onların kanı yerde kalmayacaktır. Bizler geçmişten bugüne ve geleceğe şehadetler üzerine yürüyen bir milletiz. Suriye'de neler oluyor? Suriye, İdlib ve diğer bölgelerde harekatlar ne zaman başlayacak? Suriye, İran, Rusya ve Esad rejimi. Arkada tabii ki Amerika, Fransa, İsrail, diğerleri. Neler oluyor, neler bitiyor? Biraz sonra bu konuya derinlemesine değineceğiz sevgili dostlar. Kıbrıs'ta başlıyorum. Kıbrıs'ta atılan adımlar, Kapalı Maraş bölgesinin Açık Maraş olması ve Açık Maraş'ın da artık isyana açılacak olması Cücük Kıbrıs Rumlarını ve Yunanistan'ı adeta deliye çevirmişti. Bu noktada bastır Güvenlik Konseyi'ne, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne baskı yapan Kıbrıs Rumları ve Yunanistan istediklerini elde etti mi? İstediklerini elde edemedi çünkü Yunan basını aynen şöyle söylüyor. Güvenlik Konseyi fiyaskosu Kıbrıs'ı böldü. Güvenlik Konseyi fiyaskosu. Ama baktığımız zaman Güvenlik Konseyi Türkiye'yi kınayan tarzda bir açıklama yapmıştı. İşin 300'ü kapalı kapılar ardında görüşmeler, konuşmalar, Türkiye, İngiltere, Türkiye, Amerika, Türkiye, Rusya, diğerlerinin görüşmesi. Neler oldu, neler bitti? Yunan basını bizim için araştırmış. Ben de burada sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışıyorum. Yunan basını aynen şöyle söylüyor. Türkiye, İngiltere ve Rusya ile kapalı kapılar ardında anlaştı ve hatta Amerika ile anlaştı. Bu noktada Güvenlik Konseyi'nin Türkiye'yi ve Kıbrıs Türklerini kınayan açıklaması kınama değil de eleştiri tarzında ilk olarak taslak babında hazırlanmıştı. Bu taslağı da kim hazırladıydı? Bu taslak metni İngiltere üyesi hazırlamıştı. İngiltere'nin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi. Yunanistan'ın ve Kıbrıs Rumlarının baskısı sonrası tekrardan bu taslak metin 2 defa 3 defa değiştirildi ve en son tahlilde açıklama yapıldı. Ama bu tam bir fiyaskodur. Burada ne Türkiye'ye bir yaptırım, ne Türkiye'ye şiddetli bir kınama, ne Türkiye'ye bir ambargo, hiçbir şey yok. Çünkü Türkler Birleşmiş Milletler'i artık takmıyor. Çünkü Türkler Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni artık takmıyor. Türkler her şeyi göze aldı diyor Yunan basını. Aldık. Her şeyi göze aldık. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Türkiye'ye Maraş'ta açık bir pencere bırakıyor. Maraş noktasında Türkiye'nin atacağı daha farklı adımlar var. %3,5'luk toprak kısmına Kıbrıs Rumlarının Kıbrıs Türk Devleti'nin kontrolü altında, Kıbrıs Türk Devleti'nin hükümdarlığı altında gelmesi onaylanıyor. Rumlar Türk Devleti'ni kabul edecek. Şimdi hani burada Türkiye ve Kıbrıs Türkleri bir pilot uygulama yapıyor diyor Rum basını, Yunan basını ve bunu da şunu getiriyor. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Türk Devleti olması için çalışmalara başladı. Bu da bunun bir başlangıcı. Maraş açılımı bunun bir pilot uygulaması. Türkiye, Türk devlet aklı, Türk stratejisi, Türk politikası öyle bir adım atıyor ki uluslararası düzeyde ortalık karman çorman olacak. Türkler bizleri ve uluslararası kamuoyunda öyle hamleler yapacak ki kimse karşı çıkamayacak diyor Yunan basını. İngilizler Türkiye ile Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Orta Doğu'da iyi geçinmek istiyor. İngilizler Avrupa Birliği'nden Brexit yaptıktan sonra Türkiye ile beraber Orta Doğu'da ancak bulunabilirim politikası gidiyor. İngilizler Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de eğer olmam gerekiyorsa bunu Türkiye ile beraber ancak yapabilirim diyor. Bunun için İngilizler Türkiye'ye her daim açık kapı bırakıyor ve İngilizler Kıbrıs konusunda Türklerin yanında. Hani uzun bacaklı İngilizlere güvenmiyoruz ama kazan politikasında Türkiye'de bu olumlu adımları atıyor. Geçiyorum İsrail'e. İsrail Hayom gazetesi yaptığı haberde İsrail'in yeni seçilmiş Cumhurbaşkanı şu açıklamayı yaptı. Türkiye ile tüm problemleri çözmek istiyoruz. Türkiye ile problemleri çözmek için Sayın Erdoğan'la bir kahve içmemiz yeterlidir diyormuş. Kim? İsrail'in yeni Cumhurbaşkanı. O kadar da kolay değil canım. Şimdi İsrail Türkiye ile karşılıklı müzakereler başlamak için şimdi İsrail Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'la karşılıklı kahve içmek için arka planda çalışmalara başlandığı İsrail Hayom gazetesi tarafından ortaya kondu. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Hızlı gidiyorum, çok fazla konu var sevgili dostlar. Devam.
Belarus, Lukashenko. Belarus biliyorsunuz Rusya'dan, Putin'den ayrılmıyor. Putin'in dizi dibinden ayrılmıyor Lukashenko. Lukashenko şimdi öyle bir karar aldı ki Amerika ve Avrupa Birliği bu karara isyan ediyor. Nedir aldığı karar? Lukashenko Belarus'ta bulunan tüm sivil toplum kuruluşlarını feshetti. Kapattı. Niye kapatmış? Belarus, Lukashenko aynen şöyle diyor. Amerikancı ve Avrupa Birliği'nden beslenen, Amerika'dan beslenen, İngiltere'den, Almanya'dan, Fransa'dan, Johnny'lerden beslenen sivil toplum kuruluşlarını istemiyoruz. Bunların alayını birden topyekün kapatıyoruz dedi Lukashenko ve kapattı. Çin, Uygur Türk'ü kardeşlerimize Doğu Türkistan'daki zulümleri bitmeyen Çin, biliyorsunuz Çin'in bir de Tibet'le uğraşıyor. Tibet'i ilk defa Çin Devlet Başkanı 30 yıl aradan sonra ziyaret etti. Tibet'in sürgündeki hükümet başkanı Dalai Lama biliyorsunuz 1959'dan sonra nereye? Hindistan'a kaçmıştı ve Hindistan'da sürgünde Tibet hükümetini kurmuştu. Dalai Lama Çin Devlet Başkanı 30 yıl aradan sonra ilk defa Tibet'e gitti. Doğu Türkistan, Doğu Türkistan, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize, Doğu Türkistan'daki soydaşlarımıza elbet ama elbet kuvvetli ve güçlü bir yardım bizden oraya gelecektir. Adım adım oraya doğru gidiyoruz. Bir anda orada bulunamayız. Bir anda Çin'e, dünyanın ekonomisine ve dünyanın tüm noktalarında yön vermeye çalışan Çin'e kafa tutamıyoruz ama birleşirsek, ama güçlerimizi dost ve kardeş ülkelerle beraber güçlerimizi birleştirirsek o zaman karşımızda kim durabilir? Geleceğiz Uygur, geleceğiz Doğu Türkistan, elbet ama elbet o Çin tekrardan Çin Seddi inşaatına başlayacaktır. Amerika, gölge CIA olarak adlandırılan Stratfor Düşünce Kuruluşu yaptığı açıklamada Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki balayı bitiyor. 2011'den bugüne yaklaşık 10 yıldır 11 yıldır aralarında çok sıkı fıkı ilişki olan Suudi Arabistan ve BAE yönetimi son olaylardan sonra Yemen, Libya ve tabii ki petrol krizinden sonra bu balayı bitiyor. Suud-BAE ilişkileri paramparça olmaya başlayacaktır diyor Stratfor. Hadi inşallah. Geçiyorum Ergen Macron'un diyarına Fransa. Fransız Carrier International adlı dergi yaptığı kapak resminde arkada görüyorsunuz. Kapak resmi her şeyi anlatıyor. Fransa, Orta Doğu'da yeni hamleler, Orta Doğu'da yeni güçler adı altında bir kapak özel bir dergi çıkardı. Orta Doğu oyunun yeni ustaları. Türkiye'den İran'a, Irak'tan Amerika'ya, İsrail'e birçok konuya değinilen bu özel yayında kapak resmi adeta her şeyi anlatıyor. Sepetteki silah haritada öyle noktalardan geçiyor ki görüyorsunuz. Fransa Türkiye'ye şu mesajı vermeye çalışıyor mu? Fransız basını adeta şu mesajı veriyor. Türkiye'nin üzerinde devam edeceğiz. Orta Doğu'da devam edeceğiz. Oraları karıştırmaya devam edeceğiz. Neyle? Aha da o çantadakiyle, silahla. Fransız dergisi Orta Doğu oyunun yeni ustaları adlı bu kapak çalışmasıyla, bu özel yayın dergi yayınıyla çıksın ve dün Fırat Kalkanı bölgesi Suriye. Burada 2 kahraman askerimiz şehit oldu. 2 askerimiz yaralandı. Allah şehitlerimizden razı olsun. Mekanları cennet olsun. Zaten mekanları cennet. Bizler öyle iman ettik. Türkiye niye Suriye'de bulunuyor? Türkiye niye Irak'ta bulunuyor? Türkiye niye Kıbrıs'ta bulunuyor? Türkiye niye Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de bulunuyor? Türkiye niye Karabağ'da bulunuyor? Türkiye niye orada, burada, şurada bulunuyor? Diyenler var, değil mi? Evet. Türkiye'nin güvenliği Türkiye'nin dışında başlar politikasını uyguluyor Türkiye. Bu noktada Suriye'deyiz, bu noktada Irak'tayız, bu noktada Karabağ'da, Kıbrıs'ta, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de birçok noktadayız. Misak-ı millimizi oluşturuyoruz. Misak-ı millimizi bilmeyenler açıp Misak-ı milliyi öğrensinler. Bizler dünyanın dört bir tarafında at koşturmuş atalarımızın izinde elbet ama elbet tekrardan hüküm süreceğiz. Ve geliyoruz. Hem de öyle böyle değil. Şehitlerimiz olacak. Geçmişten bugüne şehitlerimiz oldu. Geleceğe yine şehitlerimiz olacak. Bu vatan şehitlerin üzerine kurulmuş. Bu vatan şehit kanlarıyla yorulmuş. Nereye gitsen şehidimiz var. Bu Orta Doğu denen yerde nereye gitsen bir Türk mezarı vardır. Biliniyor, bilinmiyor. Üzerinde ev yapılmış, bahçe olmuş, yol olmuş.
Ama atalarımız ilahi kelimetullah yolunda, kızıl elma yolunda durdurak bilmeden dünyanın dört bir tarafına at koşturmuş, bizler de koşuyoruz inşallah. Rusya'sı, Amerika'sı, Fransa'sı, Suud'u, Bae'si, İsrail'i, onlar bunlar kendi menfaatleri çıkarları için bizim atalarımızın diyarında, ata yurdunda gelip zalimlik yapıyorlar, katliam yapıyorlar. Bizler orada bulunmasak onlar daha neler yapacaklar neler. Eğer ki bizler Suriye'den çıkarsak, Irak'tan çıkarsak orada yapay devletler, sahte devletler, terör devletleri kuracaklar. Amaçları bizleri köşeye sıkıştırmak. Eğer ki bizler kendi kabuğumuza çekilirsek, hatırlayın içimizde patlayan, her köşe başında patlayan bombalarda yüzlerce binlerce insanımız şehit oluyordu. Bizler bunun için gidiyoruz ileriye. Bu burada kalmayacak. Suriye'de Münbiç, Tel Rifat mutlak ama mutlak suretle buralara operasyon başlanacak. Bu bataklıklar temizlenmeden Fırat'ın doğusu ve batısında operasyonlar devam edecektir. Durmadık. Küçük bir ara verdik. Sincar operasyonunu bekliyoruz. Münbiç operasyonunu bekliyoruz. Tel Rifat operasyonunu bekliyoruz. Bunlar bu kahpelikleri yapmaya devam etsinler. Bir gece ansızın depelerine ineceğiz Allah'ın izniyle. Amerika Dede Ağaç'a yüzlerce binlerce zırhlı araç gereç getirmeye devam ediyor. Uçar unsurlar getirmeye devam ediyor. Arkada fotoğrafı paylaşıyorum. Amerika biliyorsunuz Avrupa'da büyük bir tatbikat icra ediyor. Bu tatbikatta Avrupa'daki farklı ülkelerde tatbikatlar serisi yapıyor. Bunun için bu zırhlı araç gereçleri getirdiğini söylüyor Amerikan, Pentagon, CIA. Ama işin bir de arka planı var. Arka planda Amerika bu getirdiği araçları geri götürmeyecek. O ülkelere yığınak olarak bırakıyor. Amerika uzun vadede Türkiye'nin de etrafını bir şekilde bu zırhlı araç gereçlerle çevirmeye çalışıyor. Bunları alıp Türkiye'nin içine getiremiyor. Amerika'nın Türkiye'de üsleri yok mu? Var. Amerika Türkiye'den çıkmaya hazırlanıyor. Amerika Türkiye'den çıkacak. Tabii en yakınında kimler var? Oralarda hali hazırda bu yığınağını yaptığı üslerde konuşlanacak, sağlam şekilde bulunacak. Göstermelik olaraktan bu silahlar o ülkenin askerlerine, o ülkenin NATO kapsamında bulunan birliklerine veriliyor. Veriliyor ama işin iç yüzü hiç de onu yansıtmıyor. Dede Ağaç'tan Girit'e birçok noktada Amerikan üsleri mantar gibi çoğalmaya başladı. Bunun için bizler de hazırlığımızı yapıyoruz. Johnny'ler istediği fingirdekli fırıldaklı çevirmeye çalışsın. Hazırız. Ayrıca Yunanistan Türk F-16'larını engellemek için S-300'leri Yunan kıyılarında aktif hale getireceği iddia ediliyor Yunan basınında. Yunanistan harıl harıl S-300'leri aktifleştirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Bu kadar mı korktunuz la? Diğer taraftan Yunan Cumhurbaşkanı'nın verdiği resepsiyon, parti liderlerine verilen resepsiyonda bir şeyler eksik diyor Yunan basını. Ne eksik? Yunanistan bayrağına itimadı olmayan, Yunanistan bayrağını sevmeyen Yunan Cumhurbaşkanı poz vermiş. Eski Cumhurbaşkanı, yeni Cumhurbaşkanı arasındaki fark. Yunan bayrağı yok. 100 yıl önce Yunanistan diye bir devlet yoktu. 100 yıl sonra da olacak mı? Görecük. Yunan general Türkiye'nin öksürüğü bile Yunanistan'ı korkutmaya yetiyor dedi. Bir dakika. Ne dedi? Net olarak şunu söyledi Yunan kor general. Türkiye öksürüyor ve Yunanistan bir olay olacağından endişe ediyor. Diyor. Aha da bu arkada Yunan general, emekli general. Vay. Yunanistan Türkiye'nin öksürmesinden dahi korkuyor. Yunanistan bu içine düştüğü hastalıklı durumdan kurtulmalıdır. Tüm cephelerde kara bulutlar, Türk bulutları üstümüze geliyor. Kıbrıs'ta, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Adalar Denizi'nde, Trakya'da. Yunanistan köşeye sıkışıyor. Bunu söylüyor Yunan eski kor general. Aferin la Sirtaki, aferin la. Güzel düşündün. Kara bulut değiliz ama elbet depenize yağmur gibi yağacak. Acaba ne yağacak? Yunan eski kor general Dimitris Drosos bunları söylüyor. Yunanistan'da bir öksürüğümüz dahi onları panik etmeye yetiyor. Yunanistan bu korkuyla. Yunanistan arkasına Amerika'yı, İsrail'i, Fransa'yı alaraktan bizden kendisini koruyacağını sanıyor. Bizden kendisini korumasın. Bizden Yunan'a zarar gelmez. Biz sadece hakkımız olanı alacağız. Batı Trakya'da, Adalar Denizi'nde, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de. Hem de öyle bir alacağız ki. Günaydın Palikarya. Biz geldik. Türkler. Bunun için çalışıyoruz, çalışacağız. Hiç durmadan, yorulmadan koşacağız, uğraşacağız.
Ama hedefimiz olan ilahi kelimetullah, hedefimiz olan misak-ı millimize, hedefimiz olan Kızıl Elma'ya ulaşacağız. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.